Nes I ddwyn teitl y sgwrs o'r gan The Revolution Will Not Be Televised, gan fardd a rapiwr y diweddar Gil Scott Heron. Recordwyd hanner 100 mlynedd yn ôl, digwydd bod, ac fe ddath yn slogan ar gyfer mudiad Black Power. A mae'r gan yn cyfeirio at wahanol rhaglenni teledu, yn fwletins newyddion, yn adloniant, yn hysbysebion, fel enghreifftiau o bethau all teledu wneud a beth all ddim i wneud. Roedd Gil Scott Heron yn dweud bod chwyldro ddim yn digwydd ar y teledu, ond yn digwydd ddawn fan hyn yn y pen, pan mae rhywbeth yn newid eich meddwl chi. Ac union 20 mlynedd yn ôl, nath llwybr lleithog ac Ifor ap Glyn wneud fersiwn yn dweud bydd neb yn becso beth sy'n ymlaen ar y teledu fel pobl o cwm, achos bydd pobl pob cwm mas yr ystydoedd yn ceisio gwell y fori. Sy'n dod â ni at 2020 a fi yn dwyn y teitl i sôn am chwyldro arall sydd ei angen i oroesi newid hinsawdd. Dwi am sôn am yr her o gyflwyno argyfwng hinsawdd ar deledu i gynulleidfa eang. Fe ddechreuais i weithio ar deledu a radio nôl yn 1984, ac mwyn trio gwneud gwyddoniaeth yn fwy poblogaidd yn Gymraeg. Yn blentyn, o'n i yn arfer adeiladu llongau gofod yn yr ardd, bydde mam yn tyfu blodau, ond oedd dim ots dy fi os o'n nhw'n bert, o'n i jyst eisiau gwybod beth oedd yn digwydd tu mewn iddyn nhw wneud iddyn nhw weithio. Gweinidog oedd yn nhad, a'r celfyddydau oedd fwyaf amlwg yn tŷ ni ac ar deledu a radio, felly o ble dath fy niddordeb i. Rai cyfaddau taw Star Trek oedd e. Wedyn Lost in Space a wedyn Tomorrow's World. Dechreuodd y tair cyfres bron yn gwmws ar yr un pryd yn 1965. Ac i fi, doedd ddim troi nôl. Gallwch chi alw hwnna yn rhyw fath o chwyldro yn ymhenni nath gychwyn ar deledu. Doedd gwneud gwyddoniaeth trwy gyfrwng y Gymraeg, wrth gwrs, ddim yn digwydd amser yna, a nath ei wneud fi bach yn grac wrth i fi dyfu lan a dod dan ddylanwad y person siaradodd ymlaen i. Fe es i Brifysgol Abertawe i wneud gradd yn fy hoff bwnc hyd heddi, biocemeg. Ac fel bach o rebel, nes i sgrifennu nodiadau yn y darlithoedd trwy gyfieithu nhw i Gymraeg ar y pryd. Oedd dim termau wir yn bodoli bryd ni, felly o'n i'n nhw lan. Meddwl mod i'n glefer tan bod fi'n gorfod adolygu nhw cyn aroliad a dim deall gair o beth o'n i wedi sgrifennu. Ond fe ddath hi'n bwysig i fi bod gwyddoniaeth yn cael ei ddysgu a'i drafod yn Gymraeg, neu dyw iaith jyst ddim yn iaith i fi. Ond wedi 5 mlynedd yn gweithio fel gwyddonydd yn yr amgylchedd yn y diwydiant dŵr, fe gyrhaeddodd S4C ac fe ddaeth cyfle i fi weithio ar raglenni gwyddoniaeth ar y teledu yn Gymraeg. Di ben draw oedd enw'r gyfres gyntaf nes i yn 1984, tebyg i Tomorrow's World, oedd 2 gyfres hir, a dwi'n cofio trafod HIV/AIDS am y tro cyntaf, ac hefyd glaw asid, yr haen ozon, CFCs, a'r problemau bach newydd na, cynhesu byd eang ac effaith tŷ gwydr. Ond wedyn dath y cyfan i stop. O'n i wedi rhoi gorau fod yn wyddonydd mewn labordy, felly nes i bob math o raglenni eraill yn mwyn wneud bywoliaeth. Ac yn y pen draw, cychwyn cwmni teledu o'r enw Telesgop am resymau amlwg. Ond pam dath di ben draw i ben? Achos hon oedd yr unig gyfres yn trafod yr heriau pwysig fel cynhesu byd eang. Rheswm, doedd y ffigurau gwylio ddim yn plesio y darlledwr. Neu mewn gerau eraill, doedd rhaglenni gwyddoniaeth ddim yn denu cynulleidfa. Roedd darlledwyr cyhoeddus fel BBC ac S4C yn dweud wedi'n bwysig i ambell raglen niche i gael ei ddarlledu fel gwyddoniaeth achos bod yn wasanaeth i'r cyhoedd. Ond fe ddath cyfnod pan oedd ffigurau gwylio mor bwysig, roedd pethau ymylol yn beryg. A gweith ar modd, roedd gwyddoniaeth yn cael ei ystyried yn ymylol a newid hinsawdd yn cael ei ystyried yn wyddonol. Doedd pobl mae'n debyg ddim yn licio gwyddoniaeth, ddim yn ei weld yn berthnasol, ffindo fe rhy anodd, ac yn enwedig yn y Gymraeg, achos pryd ni roedd yna ddadle am bwynt dysgu gwyddoniaeth trwy gyfrwng y Gymraeg mewn ysgolion. Ond oedd hyd yn oed Tomorrow's World yn stryglan i gael gwylwyr erbyn y diwedd. Yn ôl un o'r cynhyrchwyr, pro rata roedd llai o bobl yn gwylio Tomorrow's World yng Nghymru nag yn y Lloegr a'r Alban. So beth yw e yn bobl Cymru felly?
ac nid ar yr iaith y bai drên. Yn 2003, ar ôl 38 o flynyddau, diflannodd Tomorrow's World am fod y ffigurau mor isel. Fe nath Brian Cox wneud bach o wyniaeth ar teledu Saesneg, ond prin iawn oedd cyfresu gwyddoniaeth pur yn enwedig ar S4C, tan i diben draw Mark II gael ei chomisiynu yn ddewr gan Llion Iwan yn 2014. Fe fu 2 gyfres o diben draw yn rhoi sylw i waith arbennig gwyddonwyr Cymru. Oedd y ffigurau gwylio ddim yn special, ond allion man i gomisiynu 2 gyfres ar y pwnc mwyaf perthnasol i ni fel cymdeithas ac fel planed, her yr hinsawdd, gyda'r athro Siwan Davies. Ni'n lwcus yng Nghymru o ganddo ni arbenigwyr disglair yn arwain y byd yn ei meysydd ac yn siarad Cymraeg. Mae Siwan yn un ohonyn nhw ac yn angerddol am sefyllfa blaned a'n rôl ni i gyd. Roedd her yr hinsawdd o flaen i amser, ond a oedd cyfres teledu fel hon yn ddigon i ddechrau chwyldro lan fan hyn. Ydy arbenigwr sy'n sôn yn ones a chlir am ffeithiau anghyseddus yn cadw chi yn eich sedd? Doedd y ffigurau ddim yn special. Mae pwysau cael ffigurau gwylio mor drwm ar uchel swyddogion pob sianel. Mae'n anodd cael y balans o ledeini neges bwysig, heb gwmpo mewn y trap o fod yn nawddoglyd, cael syleb wrth y lliw, achos wedi'r cyfan celebs sy'n denu gynulleidfa. Neges darlledwyr yn gyffredinol i gynhyrchwyr oedd, pidwch hala ofon, pidwch defnyddio y gair hinsawdd yn y teitl da chi, pidwch bod yn wyddonol, triwch cael y neges mewn yn slei bach, dan fantell rhywbeth arall, feddwl pobl ddim cweit yn sylwi bod hi'n rhaglen wyddonol. Ond cymrwch Blue Planet 2 yn 2017 fel enghraifft. Cyfres hyfryd am fywyd gwyllt godidog y môr. Yn y bennod olaf, soniodd David Attenborough am broblem plastig. Dangosodd e greaduriaid gyda phlastig a cotton buds yn ei cyrff. Ac fe ddechreuodd e chwyldro dros nos. Yn ôl rai weithiodd ar y gyfres, roedd wedi bod yn ormod o risg i ddangos hyn yn y bennod gyntaf, rhag i hyn droi gwylwyr bant o wylio. Ond pan welodd uchel swyddogion y BBC mae'r gwrthwyneb oedd yn wir, a phwer beth oedd David Attenborough wedi wneud, dyna pryd dath ychydig o dro pedol. Falle bod gwylwyr yn barod am gyfresu ar newid hinsawdd, ac felly mae llynedd gyda Climate Change, The Facts, gyda David Attenborough. Ni nawr mewn pandemig, gyda chyngor clir, golchi dwylo, cadw draw, ymgwato, testo, ffindo vaccin, ac yn sydyn reit mae pawb eisiau gwybod barn gwyddonwyr. Achos mae'r broblem gyda ni nawr. Shwt mae cyflwyno'r neges bod angen i ni weithredu nawr i osgoi rhywbeth sy'n mynd i fod yn ofnadwy mewn 30 i 50 mlynedd. Ymhen 50 mlynedd, garantid fe fydd y bulletins newyddion yn llawn o straeon. Unwaith bydd yr effeithiau wedi mynd i'r man pella pan fydd effaith codi 4 gradd yn amlwg pan fydd hi'n rhy hwyr. Un peth arall sydd yn dal a darlledwyr nôl yw eco-ofid, climate anxiety yn plant a'n pobl ifanc, sef y rhai sydd yn gweld mor ddrwg gall pethau fynd, diolch i chwyldro Greta Thunberg a'i thebyg. Mae yna gyfres drama yn America o'r enw Big Little Lies, ac ath un golygfa yn viral. Mam yn mynd i'r ysgol i gwyno am wers nath wneud i'w merch fach lywygu. A thi mewn a wedodd hi, what possesses idiots like you to teach an 8-year-old that the planet is doomed? Pwrpas y sgript oedd codi ymwybyddiaeth am eco-ofid ymhlith plant. Ond mae fe'n codi pwynt pwysig am sut i anfon neges positif, gobeithiol, ond effeithiol a gonest i bawb. Beth am ddrama te? Yr enw ar ddramau ar newid hinsawdd yw nid sci-fi ond cli-fi, ffilmiau fel Day After Tomorrow, os ych chi wedi gweld i. Mae mwy nag un gwyddonydd wedi gweithio fi bod y wyddoniaeth wrth sail y ffilm na, lle mae llif y gwlff sy'n cadw ni yn gynnes, yn troi i ffwrdd wrth i yr ynys las doddi, bod y wyddoniaeth yn llygad i le.
Dim ond llon llaw o beth eraill sydd, years and years gydag Emma Thompson, Madam Secretary, Occupied, Losing Earth a Snowpiercer ar Apple TV. Ond plyn yw dogfennau a dramau gyda newid hinsawdd yn rhan o'r plot, yn sicr yn Gymraeg blaw am her yr hinsawdd a newid hinsawdd newid byd. Llyfrau yr un modd. Dwi newydd ddarllen llyfr gan y gwyddonydd athro Gareth Wyn Jones, Energy, the Great Driver. Dyma chi lyfr gwefreiddiol yn ei fanylder a'i rhesymeg wrth ddilyn datblygiad y blaned a dynoliaeth yn nhermau egni. Reit o ddechrau y celloedd symlaf i'r bobl cyntaf na ddysgu coginio bwyd mwy meithlon gan arwain at ymenydd mwy cymleth a chlyfar. Mae'n dilyn ein hysblygiad ni reit tan i ni gyrraedd yr oes lle nath egni yrru ein economi a chreu y broblem ni ynddi nawr, ac mae'n ymlaen i drafod yr atebion. Mae'r llyfr a photensial i ysbrydoli cymaint o drafodaeth. Ond ble mae'r drafodaeth? Nid ar y teledu. Falle bod pethau newid, achos mis Mai nath BAFTA hyd yn oed gyhoeddi, mae gwendid yw bod rhaglenni cyffredinol braidd byth yn sôn am newid hinsawdd. Wedodd ITV yn ddiweddar bod gwylwyr yn dweud bod ganddyn nhw ddiddordeb yn yr amgylchfyd, ond pan chi'n rhoi fe iddyn nhw, dyn nhw just ddim yn moyn gwylio. Ac yn ôl awdur How Stories Work and Why We Tell Them, mae cyn bennaeth drama BBC a Channel 4 yn dweud, drama is meaningless unless it's rooted in character. A ble mae cymeriadau yn stori'r hinsawdd? Mae fe'n biti nwyan tŷ gwydyr. Mae hyn yn dangos diffyg dychymyg o di, ond mae hefyd yn dangos diffyg dealltwriaeth. Achos, fel ni wedi clywed, pobl sydd yn achosi y broblem i'r blaned, nid rhyw stwff anweledig o'r enw CO2, ac mae pobl ymhlith y pethau byw eraill sydd eisoes yn dioddef. Dyna beth drion i wneud yn her yr hinsawdd, adrodd storis pobl. Cymeryd gwyddonydd allan o'i labordy i gwrdd â phobl oedd eisoes yn dioddef effeithiau newid hinsawdd. Y ffermwyr ar yr ynys las sy'n methu ffermio oherwydd sychder. Y plant yn Uganda sy'n marw dan lithriadau mwd am fod y tywydd yn newid a'r coed wedi torri. Y menwod yng California gollodd bopeth mewn tanau oherwydd sychder. Pobl gyffredin ynysoedd y Maldives sydd yn colli eu hunig ffynhonnell o brotein, tuna, achos bod cwrel yn marw. Teuluoedd yn mudo yn eu miloedd i wledydd eraill am fod lefel y môr wedi codi'n uwch na'i hynysoedd. Drafferth gyda storis fel hyn yw ble mae'r diweddglo, cysurus, siwgr candi. Dyn ni ddim, fel cynulleidfaoedd teledu weithiau, eisiau gweld bod y bai ar bobl gyffredin. Gymaint yn haws yw cael gwared o blastig, achos mae'r ateb i'r broblem yna yn amlwg ac yn gymharol hawdd i sorto. Ond dyw newydd hinsawdd ddim. A dyw gwleidyddion ddim eisiau awgrymu bod pobl yn aberthu gormod achos diwm yn denu pleidleisiau. Mae'n dod i rhywbeth mae merch ifanc 1 ar 15 Greta Thunberg a dyn yn ei 90au David Attenborough sy'n sbardino chwyldro, fel streics ysgol ac Extinction Rebellion. Ond ar nodyn bositif i gloi, petai pobl wedi gwylio, bydden nhw wedi gweld yn her yr hinsawdd yn bod e'n llawn storis pobl yn ymdrechu i newid pethau. Mamau Uganda yn plannu coed, ffermwyr Costa Rica yn stopio torri coed, pobl ifanc anhygoel yn ynysoedd y Maldives a'i llwyth o brosiectau i achub eu cwrel. A, cymunedau Cymru yn cynhyrchu yn ei glân. Bydd y chwyldro ddim ar y teledu, ond fe fydd yn ein cymunedau ni. Mae cyfres her yr hinsawdd ar gwricwlwm prifysgol ac yn cael ei thrafod mewn ysgolion a chymdeithasau ac efallai mai dyna'r gwaddol gorau gall cyfres deledu i chael yn ytrach na gorwedd mewn archif sianel deledu. Trio denu pobl ifanc i ddeall newid hinsawdd neu i fod yn wyddonwyr i ymladd newid hinsawdd. Cyn bo hir bydd cyfres newydd ar Radio Cymru, y fori newydd, yn dilyn gwyddonwyr ifanc, nifer yn wahanol i fi, wedi cael astudiad pwnc drwy gyfrwng y Gymraeg. Nhw fydd yn sorto rai o'r problemau, ffindo ffyrdd o signo CO2 mas o'r awyr, a chanfod yn ni newydd.
mae hefyd rhaid i ni cael yn gwyddonwyr. Cymru oedd un o arweinwyr y chwyldro diwydiannol yn manteisio ar yn glo i adeiladu economi a chreu swyddi. Ond nawr, fe all Cymru yrru y chwyldro newydd. Mae'r arbenigedd, y cyfleoedd, y dalent a'r bobl ifanc brwd ganddo ni. Nid ar y teledu fydd y chwyldro, ond lan fan hyn ac yn ein cymunedau, ac fe all Cymru fod yn un o'r gwledydd sydd yn arwain y chwyldro. Diolch i chi.